Hola, vamos a ver si os puedo explicar un momentico una situación que me ha ocurrido esta mañana mientras estaba trabajando. Estaba haciendo un cerco para una puerta y es de esas pequeñas cosas que tenemos que tener siempre en cuenta, con la soldadura. Vamos a ver, si para soldar una viga las verticales siempre las vamos a hacer ascendentes, porque de esa manera vamos a penetrar más en el material y vamos a hacer que la unión sea mucho más fuerte. Cuando estamos trabajando con tubo o con chapas, con tubo en este caso, las verticales siempre las vamos a hacer en descendente. ¿Por qué? Porque de esa manera vamos a penetrar menos, la soldadura no será muy fuerte, pero es que como queramos penetrar más un tubo que tiene 1,5 milímetros o 2, lo vamos a perforar. Entonces damos el calor justo, la intensidad justa, para que vaya soldando bien, pero en descendente. ¿De acuerdo? Esto solo y exclusivamente cuando estamos con tubos. Si estamos con una viga y la soldamos en descendente, fatal. Estos son retales del tubo que me ha sobrado esta mañana. He preparado este ángulo. Bueno, pues una vez que hemos ya punteado para dejar bien las diagonales y que no se nos pueda doblar ni abrir el ángulo cuando soldemos, cuando queremos soldar esta vertical, claro, no vamos a dar vueltas al marco 30 vueltas, ¿no? Lo vamos a soldar aquí, en el banco. En este caso, la soldadura la haríamos hacia abajo. La hacemos hacia abajo. ¿Vale? De esa manera va a penetrar menos, pero vamos a regular la intensidad para que la soldadura nos quede bien. En este caso yo haría pues como media luna. Pum, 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 hacia abajo. Rapidico, porque hacia abajo va bastante más rápido. ¿Vale? Eso es, nada más. Solo quería deciros que no se nos ocurra soldar ascendente porque lo perforaremos. Nada más, era eso solamente lo que quería indicaros. Habéis visto que ha sido bastante rápido, ¿verdad? Bueno, y como tiene la intensidad justa, pues sale bastante regular la soldadura, ¿no? No sé si lo veis ahí. Le hemos quitado la cáscara ya. Bueno, ha sido muy rapidico. Trin, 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 para abajo. Ok, gracias.